banci kam kundul. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena-bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Jenda iogeken kami penekanan-penekanan momo, janah secara lengkap kari banci sinen i bas momo baik secara cetak bage pe soft copy si enggo iembarken man banta kerina alu WA group masing-masing. Si pertama kerna kehadiran kebaktin Minggu bage pe PJJ ras PA-PA kategorial banci sinen kerina. Selanjutna, Majelis Runggun GBKP Cisalak ngataken bujur man bandu kerina senina turang kami si enggo muat bagin, tubuh i bas dana penunjang program, persembahan tahunan perpuluhen, bage pe persembahan-persembahan si debanna. Tuhan si ersemulih man bandu kerina. Enda himbauan man kita kerina jemaat. Pertama, asa bancina parkir motor i Pasar Cisalak, kemudian tidak membuang sampah sembarangan, janah tidak merokok di lingkungan gerejanta. Erkiteken selain enda rumah ibadah, enda pe mbue anak-anak KAKR-ta. Jadi mari sibereken contoh man anak KAKR-ta. Berikutna, kerna kegiatan si lit i bas minggu enda, pertama kari kita lit ngawal ridin. Kerna perubahan rekening runggun banci sinen i bas momonta. Kemudian terkait i bas rapat penyusunan program, enda itekanken kami khususna i bas wari Sabtu tanggal 16 November 2024, ilakoken rapat penyusunan program si pertama di tengah-tengah gerejanta, ibenaken jam 9 WIB ingan i gereja, janah man banta kerina serayan Tuhan, pertua diaken, pertua diaken emeritus ras pendeta, gelah banci hadir i bas acara enda. Jadi, i jenda kari kita ngeranaken kerna rencana-rencana kerjata, khususna tengah-tengah pelayananta tahun 2025 enda kari. Berikutna kerna PJJ, enda i bas minggu enda kari kita PJJ terakhir, janah ilakoken secara gabungen. Ilakoken i bas wari tanggal Rabu 13 November 2024, ingan gerejanta, pembawa firman Pendeta Sri Pinta Beru Ginting, ibenaken jam 8 berngi. Bage pe kerna PA penutup i bas tahun enda ilakoken secara kategorial. Jadi man banta kerina Saitun, Mamre, Moria, Permata, bage pe pengurus KAKR, mari hadir kita i bas PA penutup enda si nilakoken i bas wari Jumat, 15 November 2024, ingan gerejanta enda, Cisalak, ibenaken jam 19.00 WIB, tah pe jam 7 berngi. Berikutna kerna sidang majelis runggun. Enda ilakoken i bas wari Selasa, 13 November 2024, jam 19 WIB seh dung, ingan gereja, pembawa firman Pendeta Sri Pinta Beru Ginting, janah man banta kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, bage pe pertua diaken emeritus, ras pe tim verifikasi, gelah banci hadir i bas sidang majelis runggunta enda. Berikutna ipersingeti kami, enda kita minggu kedua. Jadi bagi si enggo iputusken i bas runggunta, maka minggu kedua adalah minggu perpuluhan. Jadi kari pas wari Minggu enda kari kita lit telu persembahan ya. Si pertama persembahan si biasa, si kari beredar ku ingan kundulta masing-masing. Kenca dung e kari maka si endesken persepuluhenta. Bagi kam si lenga mereken persepuluhen, kari si endesken persepuluhenta. Kenca dung e kari maka, kenca dung silakoken ngawan ras peridin kitik, kari lit ka ucapan persembahan syukurta. Jadi si endesken kari ku lebe enda. Berikutna kerna Pekan Kebaktin Keluarga, enda kari banci sinen i bas lampiren kerna si ertugas bage pe tuan rumah. Janah man bandu, senina turang kami pengurus PJJ si lenga mereken kerna tuan rumah i bas Pekan Kebaktin Keluarga enda, alu mehamat ipindo kami gelah banci segera ikirimkenndu ku sekretariat. Berikutna kerna berita diakonia, pertama ceda ate, enggo idilo Dibata orang tua ntah pe bapa, senina turangta Nande Leo Bangun, PJJ Sektor 3, i kuta bas wari Minggu 3 November 2024. Janah mari sitotoken gelah senina turangta enda bage pe keluarga banci dat pengapul si tuhu-tuhu i bas Tuhan nari. Berikutna, enggo idilo Dibata senina turangta Diaken Emeritus Bapa Johan Perangin-angin, PJJ Sektor 2, i Rumah Sakit Polri Kramat Jati i bas wari Jumat, 8 November 2024. Mari sitotoken gelah keluarga si tadingken dat pengapul idilo Tuhan nari. Berikutna enggo idilo Dibata orang tua ntah pe bapa, senina turangta naras Bapa Erika Perangin-angin, PJJ Sektor 2, i Rumah Sakit Polri Kramat Jati, bas wari Jumat, 8 November 2024. Bage pe enggo idilo Dibata orang tua ntah pe bapa, senina turangta Bapa Pertua, Bapa Niko Perangin-angin, PJJ Sektor 2, i Rumah Sakit Polri Kramat Jati i bas wari Jumat, 8 November 2024. Bage pe enggo idilo Dibata orang tua ntah pe mama, senina turangta Bapa Claudia Ginting, PJJ Sektor 2, i Rumah Sakit Polri Kramat Jati, i bas wari Jumat, 8 November 2024. Mari sitotoken gelah keluarga enda datken pengapul idilo Tuhan nari. Janah berikutna, kerna rencana diakonia ngapuli secara runggun, i bas wari Senin, tanggal 11 November 2024, ilakoken diakonia ngapuli man keluarga senina turangta Nande Leo Bangun, PJJ Sektor 3, erkiteken i bas piga-piga waktu si lewat, orang tua ntah pe bapa enggo idilo Dibata. Diakonia ngapuli enda ilakoken i gereja, ibenaken jam 20 WIB. Selanjutna kerna berita sakit, sakit opnam senina turangta Bapa Romario Tarigan, PJJ Sektor 5, i Rumah Sakit Polri Kramat Jati. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari. Berikutna, sakit opnam orang tua ntah pe bapa senina turangta Bapa Marco Bangun, PJJ Sektor 6. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari. Selanjutna, sakit opnam orang tua ntah pe mama senina turangta Bapa Nia Sebayang, PJJ Sektor 6. Mari sitotoken gelah senina turangta enda lampas malem i bas penakitna nari. Janah i bas momonta lit kerna rekening Yayasan TK Kasih Bunda Simalem. Jadi man banta si terbeban i bas pelayanan TK-nta enda, ihimbau kami, isupport kami, idukung kami gelah banci kita muat bagin guna banci memajukan TK Kasih Bunda i tengah-tengah gerejanta. Enda momo si banci iseh kami man banta kerina. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Dibata enggo nepa kegeluhenta alu mehuli. Jenari iberena kita gegeh ras kepentaren guna njagai dirinta alu mehuli. Subuk kesehaten kula bage pe pertendinta. Sabap i bas kula ras tendi si sehat, reh kuhna gegehta i bas ndalanken si ngena ate Dibata i bas geluhta. Dage, arah kebaktinta sekali enda, ate Dibata persingeti kita dingen mereken kepentaren man banta, gelah reh sikapna kita njagai kegeluhenta. Alu mehamat, perpulungen iundang kami kita berdiri, tedis. Tupung kita tedis, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 213, ayat 1 ras 2, ipandu song leaderta. Musik. Sipuji, sipuji la lebe, sipuji gelarna, sipuji medage, Dibata Bapanta si Mada Kuasa e, si ndasa kerina enggo itepana pe, la banci kita dame. Sipuji, sipuji, sipuji la lebe, sipuji gelarna, sipuji medage, Anakna si Tunggal Jesus Kristus e, si tellem man bana ikelininta pe, la ola kita bene. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli. I bas gelar Jesus Kristus, si erkuasa mpepalem kula ras tendi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren guna njagai kegeluhenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. O temanku si kukelengi, ertoto aku gelah kai si mehuli jadilah man bandu. Janah mejuah-juahlah bagi kueteh maka kegeluhen e mehuli. 3 Johanes 1 ayat 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 282 ayat si pemena ras si peduaken. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Keleng kel atendu aku, pasu-pasuNdu i bas kegeluhenku. Rejeki arah dalinNdu icurcurkenNdu bangku. Keleng kel ateNdu aku, simpar kap ngaruhNdu bangku. Lias ateNdu lanai tertiwasi, kupuji Kam tep-tep wari. Kundul kam kerina perpulungen. Masuk kita ku bas responsoria kerna pujin, kerna perbahanen Dibata. Dibata nepa kegeluhenna. Sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 202 ayat si pemena ras duaken. Ngasupen. Bersorak bagimu. si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Bata, mari sipebulat ukur ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Jam erpagi-pagi enda banci denga pe kami kerina sempa pulung anak-anakndu i bas rumah pertoton enda. Janah enggo sikap ukur kami, Tuhan. Enggo ipesikap kami diri kami, raduken pe pinggel kami, guna ngaloken katandu si kentisik nari ipesehkendu man kami kerina. Tuhu la lit kengasupen i bas kata e. Apakah itu benar? Apakah itu berguna? Adi kita, adi jemaat Korinti ndai, e me kulangku. E makana kai ateku si kulakoken? Toh nanti suatu hari nanti kulangku e pe akan dimusnahkan. E makana sope lenga imusnahken kulangku e, ya, dengan kebebasan yang aku miliki, aku bebas dong melakukan apa saja. Apalagi aku tidak mengganggu orang lain. La iukurina, erguna ntah lang e. Lang e. Yang penting meriah kuakap, pas kuakap bahwa kita bebas melakukan apapun dengan diri kita. Nah, konsep kebebasan yang kebablasan nina, tanpa pernah memikirkan apakah itu tepat, apakah itu benar, apakah itu berguna. Yang penting uga kuakap pas, uga kuakap payo, uga kuakap meriah. Bukankah kita diberikan kebebasan untuk menyenangkan diri? E pe perlu ka nge siukuri gitu ya. Sebabna lit ka nge kuan-kuan dahndu si rusur berkembang bas kita enda. Mesepak pe erkiteken buahna labo dalih. E pe dalih ka nge gitu. Mekatep kang bage. Labo dalih pendeta mesepak, adi mesepak lah erkite-kiteken buahna e. Labo dalih, dalih lah. Adi enggo mesepak, me terjeng-jeng nari nge ngencang maka banci erbuah. Pagi lanai erbuah, me bage. Dalih itu. E makana mbabai kita nina ndai, uga Rasul Paulus ngataken, "Kam enggo ipilih," nina ndai. Kam enggo ipilih. Kam enggo ipilih jadi sikerajangen Tuhan. Dibata enggo milih kam guna mpekeke kam pepagi. Tapi bukan berarti maka hak milik Tuhan setelah kebangkitan bagi diri dan tubuh kita. Tapi Tuhan ketika sudah memilih kita, diri kita ini adalah milik Tuhan. Hidup kita ini adalah milik Tuhan. Dan segala hal yang melekat dalam diri dan tubuh kita ini adalah milik Tuhan. E maka labo banci ate-atendu erbahan kai pe kerna kulandu. Ula ate-atendu. Karena kebebasan diberikan bukan untuk membuat tubuh kita yang akan dimusnahkan ini melakukan dosa lebih cepat. Tapi biarlah sekalipun tubuh kita ini akan mati, tetapi selama kita masih hidup di dalam dunia ini, tubuh kita ini kita pakaikan guna kemuliaan Dibata. Dirinta e, kulanta e, ipakeken guna kemuliaan Dibata. E maka kekelengen Tuhan, enda me si isingetken Rasul Paulus man perpulungenta wari si sendah, raduken pe kata enda seh man banta kerinana. Bagaimana kita memahami tentang kehidupan spiritualitas yang menyeluruh dalam kehidupan kita, itu harus menjadi bagian dalam diri kita. La terjeng ukurta saja ngencang si pas atau si mehuli ninta. Tapi pe kerina bagin i bas dirinta enda harus juga mengarah kepada kebaikan sebagaimana kebaikan yang tertanam dalam jiwa kita. La terjeng ukurta ninta mehuli, tapi kerina kulanta enda pe harus ncidahken kehidupan spiritualitas yang baik, yang mengarah kepada pemahaman bahwa hidup kita ini pun adalah milik. Makana Rasul Paulus ngataken, engkai makana kita arus njagai kulanta e? Engkai makana kita arus mperdiateken kulanta guna muji Dibata? Erkiteken nina Rasul Paulus, tubuh, diri, geluhta e emkap Tuhan empuna. Engkau sudah dipersatukan dengan Kristus. Tubuhmu itu adalah bait Roh Kudus. Gelarna pe bait Roh Kudus. Tentu hal-hal yang baik harus dilekatkan dan masuk ke dalam diri kita. Jadi labo terjeng tubuhta enda adalah bait suci ninta. Tapi e me kulangku enda, adi ukurku, matangku, ya teteku la banci bage. Tapi tubuh kita ini adalah bait kudus. Berarti seluruh bahagian dalam diri kita itu juga harus memperlihatkan kekudusan. Sebagaimana kita tahu bahwa di dalam diri kita ini ada Tuhan yang tinggal bersama-sama dengan kita. Hidup kita adalah milik Tuhan dan Tuhan tinggal di dalam. E maka Rasul Paulus sursur ngataken, "Lanai bo aku si gelgel e," nina. "Tapi aku si genduari e emkap erkiteken Kristus ada di dalamku." Ada lagu sekolah. Di lagu sekolah minggu, "Kristus di dalamku dan aku dalam Kristus," nina. Em si harus ikembangken nina Rasul Paulus. Sehingga kehidupan kita sekalipun dengan kebebasan yang diberikan kepada kita, bukan berarti membuat kita mengalami kehidupan yang kebablasan tanpa pernah, tapi toh akan membawa kita ke dalam sebuah kebenaran. Semuanya harus dilihat. Gak semuanya harus dipraktekkan. Gak semuanya harus diterima dan diserap. Tetapi harus juga memiliki filter untuk melihat apakah itu baik dan berguna dalam kehidupan kita. Apakah itu akan memberikan dampak yang positif dalam kehidupan? Atau hanya menyenangkan sesaat, tapi toh akan membawa kita ke dalam sebuah kebinasaan. Harus ada filternya. Jadi jangan serta-merta nanti dibilang bahwa, "Aku ini sudah dewasa," gitu ya. "Jadi aku sudah bisa dong melakukan apa pun yang sesuai dengan keinginanku." Tidak. Tapi harus ada batasan. Dan batasan itu karena kalian adalah milik Tuhan. Orang yang menyadari dirinya itu adalah milik Tuhan tidak akan pernah mengambil kuasa dari sang pemiliknya. Karena hidup kita ini adalah milik Tuhan. Berarti dia akan berpikir apa yang baik dan apa yang tidak baik. Yang harus aku lakukan sesuai dengan apa yang diinginkan oleh sang pemilik kehidupanku. Jadi harapan kami buat anak-anak kami yang dingawankan hari ini. Tentu kalian ini menjadi warga gereja di tengah-tengah gereja kita saat ini setelah nanti kalian dingawankan menjadi ngawan jemaat yang dewasa. Dan perlihatkanlah kedewasaan itu dengan sikap hidup. Jangan lagi seperti anak-anak. Kalian bukan anak-anak lagi. Kalian adalah orang yang sudah dewasa. Tapi kalian harus juga mampu melihat sebagai orang dewasa bagaimanakah tingkah laku dan sikap hidup orang yang dewasa. Dia bisa menentukan apa yang baik dan apa yang berguna dalam hidupnya. Jangan seperti anak-anak, semuanya mau disuap, tapi kunyahlah, seleksilah, filterlah setiap hal yang kalian alami dalam hidup kalian. Supaya sebagaimana firman Tuhan hari ini mengatakan, "Aku akan memberkati." Jadi kalian itu bukan anak-anak lagi. Jadi tingkah laku anak-anak dan orang dewasa itu beda, nakku. Tingkah laku anak-anak dan orang dewasa itu beda. Walaupun banyak juga orang dewasa yang seperti anak-anak gitu. Ada juga anak-anak seperti orang dewasa, lit kang begitu ya. Anak-anak ya, tapi dewasa kal perukurenna. Tapi lit kang, kok ka pe dewasa, bagi danak-danak kang perukurenna. Pe lit kang bagi ia. Tapi dewasalah seturut dengan identitas kalian hari ini, bahwa kalian ini adalah jemaat yang dewasa di tengah-tengah gereja. Sudah bisa menentukan mana yang baik dan berguna buat hidup. Jadi nanti, lanai bo orang tua ngataken, "Ayo gereja, ayo baca Alkitab, berdoa, belajar yang baik." Tidak lagi saatnya seperti itu. Orang tua tidak lagi harus mengambil peranan itu untuk orang dewasa. Itu hanya untuk anak-anak. Karena apa? Anak-anak tidak bisa memanajemen waktunya dan mengerti apa yang baik bagi dia. Perhatikanlah anak-anak. Kasih makanan apa pun langsung dia terima. Kasih es makan, kasih bonbon, permen makan. Dikasih, langsung dimakannya semua itu. Tapi orang dewasa tidak. Dia mengerti apa yang baik dan berguna bagi diri. Dan harapan kami, dengan bertambahnya 14 orang yang ngawan hari ini, kegiatan Permata harus tambah 14 orang dalam seluruh kegiatan-kegiatannya. Saja ngencang ula kari tambah 14 kalak Permata si ndabas e ndarat ka bage ia. E pe soal ka nge bage ia. Reh 14 kalak, ndarat 24 kalak bage. E masalah. Tapi biarlah yang ada itu bertahan, yang datang itu bisa bertahan bersama-sama. Dan ini menjadi tantangan bagi kalian. E maka pengarapenta i bas Minggu Kesehatan wari si sendah. Marilah sidalani kegeluhenta dengan kesehatan yang Tuhan berikan kepada kita masing-masing. Lakukan apa yang berkenan selama kesehatan itu memampukan kita untuk terus melakukan yang benar. Dan apa pun yang kita lakukan dalam hidup kita, marilah kita selalu melihat apakah itu berguna dan tepat, dan apakah itu untuk kemuliaan Tuhan. Dan marilah kita berusaha terus menjalani hidup untuk kemuliaan Tuhan Dibata si masu-masu, ras si ngajari kita guna ndalanken kata. Ertoto kita. Bapa si melias si mada kegeluhen, kami bujur Tuhan, i bas kata si enggo banci dengkehken kami wari enda. Bereken man kami kengasupen Tuhan guna ngantusi kerna kataNdu si seh man kami, gelahna pe i bas paksa-paksa kegeluhen kami enda, tuhu-tuhu pe banci kami mpermuliaken Kam i bas gedang-gedang kegeluhen. Karena sebagaimana diri kami dan hidup kami, tubuh kami adalah, bimbing kami juga untuk terus menyadari bahwa setiap hal yang kami lakukan harus terarah. Bereken man kami kengasupen Tuhan, setia melakukan. Yesus kami. Asa bancina mari ras kerina kita tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, Tempa langit ras doni. Aku tek man Yesus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si nguda-nguda nari, soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, dipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kubur, sur ku doni kematen, peteluariken ke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Dengan banci kundul. E makana sisehken persembahenta man Tuhan, raduken pe persembahen persepuluhenta, man banta si enggo ersikap guna ngendesken persembahen persepuluhen, mari kari sitaruhken ku lebe. Kata Dibata kerna persembahen, ibuat i bas Roma 12 ayat 1 nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si ruh." E maka tupung kita ngendesken persembahenta, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 407. Sada ngenca ras ngataken bujur Tuhan. Kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la Kam lit bas aku, erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan, lit perlindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras doa syafaat. Bapa si mada kegeluhen kami, bujur Tuhan, i bas paksa enda atan denga ka kami lako ngendesken sada bagi persembahen si kin e pe adalah ulih pendahinen kami sekalak-sekalak si lakoken kami tep-tep wari, Bapa. Maka pasu-pasuNdu persembahen kami enda, turut pe si tading denga i bas kami kerina. Ajari pe kami guna banci makekenca alu mehuli, dan kiranya kami semakin dilayakkan menjadi pengelola yang baik, ya Tuhan, yang Tuhan percaya dan Tuhan akan berikan berkat yang lebih besar lagi untuk kami kelola dalam hidup. Kami tidak hanya fokus buat diri dan segala kebutuhan kami, tapi dengan apa yang Tuhan percayakan kepada kami, seberapa pun jumlahnya, berikan kami kemampuan, ya Tuhan, untuk terus arahkan hati kami juga dan pikiran kami untuk mendukung saudara-saudara kami yang berkekurangan, terlebih-lebih juga dukung pelayanan di tengah kehidupan jemaat-jemaat Tuhan di GBKP Runggun Cisalak. Kiranya selalu berjalan sebagaimana yang Tuhan inginkan dalam seluruh perjalanan-perjalanan hidupnya, baik dalam pekerjaan, usaha, keluarga, anak-anak. Bagi orang tua, kiranya Bapa yang limpahkan kesabaran dan hikmat dalam proses pendampingan kepada anak. Dan kiranya setiap anak-anak dalam keluarga-keluarga jemaat Tuhan senantiasa juga bertumbuh menjadi anak yang sehat, anak yang takut akan Tuhan. Dan kelak Bapa menjadi anak-anak hebat yang akan semakin membawa gereja Tuhan menjadi berkat dengan sikap hidup mereka menjadi contoh. Janah malem pe ate kami, Bapa. Tupung ibegi kami anak kami nggeluh i bas dalan. Sekali pe sekelewetna e melala tantangan si arus ialakenna. Tapi kengasupenna untuk selalu mengatakan tidak bagi dunia ini, sekalipun hidupnya menjadi berbeda dengan dunia. Tapi ia paguh, Bapa, erkiteken Tuhan jadi temanna. Tuhan tetap si negu-negu ia alu dem kesetian, pentasi wari-wari si i. E maka i ja pa pe anak-anak kami enda ringan, subuk si enggo mbelin, subuk si sangana ndarami dahin, si enggo erdahin, bage pe si sangana ndarami teman pendamping hidup, la jadi sada kebiaren man kami, erkiteken Dibata si ngampang-ngampangi, ku ja pa pe ia ringan. Dalam setiap impian-impian mereka kiranya juga Tuhan yang selalu campur tangan. Jikalau apa yang mereka kerjakan dan apa yang mereka inginkan bukanlah sesuatu yang menurut Tuhan baik, Bapa, Engkau yang jauhkan mereka dari jalan tersebut. Baindu ia i bas dalan si mbabai ia, bas geluh bagi si nisuraken Tuhan. E maka ajari pe anak-anak kami enda i bas kerina paksa-paksa kegeluhenna. Janah biarlah dalam usia muda mereka pun, mereka tetap bisa menjadi teladan bagi semua orang yang percaya dalam segala hal. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina kegiatan pelayanan kami yang akan kami tutup i bas minggu enda, subuk kegiatan PJJ bage pe PA kategorial. Bage pe lit denga kegiatan si deban, emkap nehken diakonia, tengah-tengah jabu kekelengen kami, Nande Leo, raduken pe kegiatan sidang majelis runggun, kegiatan sermon kami, Tuhan Kam si masu-masu kerinana. Ersikap kami kenca si e, lako mbengketi pekan kebaktin keluarga kami, si lakoken kami i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak. E maka buat bagin kami kerina Tuhan, subuk kami Mamre, Moria, bage pe Permata ras KAKR. Dengan waktu yang bisa kami pakaikan kiranya kami bersama-sama bersekutu untuk membahas kebenaran firman Tuhan dalam sebuah persekutuan yang indah, pekan kebaktin keluarga. Tuhan, tole pe kerna kerina anak-anak Tuhan si enggo muat bagin i bas kebaktin kami wari enda, subuk organis, song leader, kolektan, multimedia, sound system, Tuhan berkati kehidupan mereka. Guru-guru KAKR si enggo ngendesken ende-endenna wari enda, si enggo pe ngelakoken pelayanenna wari enda, Tuhan ka si masu-masu kerina pelayanan anak-anak Tuhan seturut dengan talenta yang ada dalam diri kami masing-masing. Sekalipun Bapa, dalam pelayanan kami yang kami lakukan banyak kekurangan, tapi biarlah Tuhan Kau yang perlengkapi kami selalu menjadi lebih baik. Sekalipun kesempurnaan hanya milik Tuhan, tapi biarlah kami selalu memproses diri kami juga semakin baik dari waktu ke waktu, i bas penemani ras pengajari Tuhan. Bapa si melia si mada geluh kami, bage pe ertoto kami, nandangi pemulihen kesehatan kekelengen kami, Bapa Romario Tarigan, i bas piga wari si lewat irawat i rumah sakit, janah enggo banci mulih ku rumah. Tuhan yang berkati masa-masa pemulihenna. Bage pe kerna orang tua kami, Bolang Marco, Bapa si mupus, Bapa i tengah-tengah jabu kekelengen kami, Bapa Marco Bangun, Tuhan pe si masu-masu orang tua kami enda. Ja i bas piga waktu si lewat pe irawat i rumah sakit Brimob, Tuhan ka pe si mpelimbarui kesehatenna. Janah genduari pe orang tua kami enda lit bas perdalanen mulih ku Medan, Tuhan ka si masu-masu perdalanenna. Bage pe ertoto kami Bapa, i bas kecedan ate si jadi i bas piga-piga wari si lewat, pelawesen diaken emeritus kami Bapa Johan Perangin-angin. Raduken pe jadi sada kecedan ate si mbelin man kerina anak-anak bage pe kempu, bage pe nora emeritus kami. Tuhan, Kam si mpelimbarui gegehna, si mpelimbarui semangat kerina keluarga. Biarlah pengapul, penghiburan yang asalnya daripada Tuhan selalu memiliki tempat di hati mereka, sehingga mereka bisa bangkit dalam keterpurukan karena duka saat ini. Janah i bas si enda pe Tuhan, Kam tetap si natang-natang kerina anak-anak bage pe kempu, terlebih-lebih nora emeritus kami, gelahna tetap lit bas keadaan sehat bage pe megegeh. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina anak-anak Tuhan si enggo ngendesken persembahen persepuluhen, seturut dengan momo kami wari enda, raduken pe si enggo ngendesken persembahen persepuluhen si enggo itaruhken kami ku lebe. Tuhan, Kam si masu-masu kerina keberadaan anak-anak Tuhan. Dengan pekerjaan berkat yang mereka terima, sebahagian daripada itu mereka persembahkan kepada Tuhan. Ya, kiranya Bapa yang berkati kami semuanya, gelah ngasupna pe kami ngendesken kai si jadi kearusen si arus iendesken kami ku rumah pertoton enda. Bage pe nandangi kerina anak-anak Tuhan si enggo ngendesken dana penunjang program. Enda pe Tuhan, Kam kerina si masu-masu kekelengen kami enda, guna mendukung operasional bage pe perdalanen kegiatan-kegiatan i tengah-tengah gereja. Peridin bage pe ngawanken, ibenai i bas lakon peridin man anakta si kitik denga, bage pe peridin mbelin man kekelengenta. Dibata ilakon ia man anak-anak. Kekelengen Tuhan enggo tetap ras Tuhan. Mindo peridin si badia, isingeti kami lebe man bandu kata Tuhan Yesus. Enggo ibereken man bandu kerina kuasa i surga ras i doni. Bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. I bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah tole ikataken Tuhan, ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi iukum. Arah kata enda si tersenandai idah kam, maka peridin e tanda si nietapken Tuhan Yesus jine, ope denga Ia nangkih ku Surga. Tanda peridin e ngataken man banta, si pemena, maka kita ras anakta tubuh i bas dosa, i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata. Maka erkiteken si e, kita la banci atan i bas Kerajan Dibata, pala kita dua kaliken. Sebab tentu enggo ietehndu, maka asum kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus Jesus. Ertina peridin e mpersadaken kita ras kematenNa. I bas kita iperidiken e, enggo kap kita mate dingen ikuburken ras Kristus, gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari, i bas kemulian Bapa, bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Si peduaken. Peridin e tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa, kerna pengalemi dosa, penantangen idur kematen dingen idur si Iblis nari, gelah kita daten kegeluhen si rasa lalap i bas kemulian Dibata. Nai lit piga-piga kalak i bas kam si bage, tapi genduari kam enggo ibersihken i bas dosandu nari. Kam jadi sikerajangen Dibata. Kam enggo iperembakken ras Dibata arah gelar Tuhan Yesus Kristus dingen arah Kesah Dibatanta. Si peteluken, peridin e tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Bage me pe kita kerina, subuk kalak Jahudi bage pe kalak Junani, subuk budak bage pe kalak bebas, enggo iperidiken alu Kesah si sada e ku bas sada kula. Ibahan Dibata maka kita kerina enggo minem Kesah si sada e. Man bandu orang tua si maba anakndu ku bas lakon enda. Aminna anakndu si kitik enda lenga denga ngerti kerna si tersinget kerna peridin, arus ka iakap maka ia iperidiken, sebab tek nge kita, lenga gia lit ukurna ras pengangkanna, man bana pe esah padan Dibata si mula-mulana ipadankenNa man Abraham nina, "Aku tetap nginget padanKu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu ras jadi Dibata si nursurndu, sabap enggo ipadanken Dibata man bandu ras anak-anakndu, bage pe man kerina kalak si ndauh i bas Dibata nari, e me kerina kalak si idilo Tuhan Dibata ku Ia." Dungna teridah pe, kuga Tuhan Yesus erkeleng ate man anak-anak. Lit me piga-piga kalak maba anak-anak man Jesus. Atena gelah anak-anak e ipasu-pasu Jesus, tapi merawa ajar-ajarNa man kalak ndai. Sanga idah Jesus e merawa ia man ajar-ajarNa nina, "Pelepas anak-anak e reh ndahi Aku. Ola ambati ia. Sebab kalak si bage nge kap empuna Kinirajan Dibata." Ingetlah katangku enda, ise si la nggit ngaloken Kinirajan Dibata bagi sekalak anak-anak, kalak si bage labo pagi bengket ku bas Kinirajan Dibata. Jenari idakepna anak-anak e sekalak-sekalak, itamakenna tanna ku babona, janah ipasu-pasuna. Sebab e ateta ngena naruhken anakta ku ia. Ateta pe nehken padan, ateta pe nehken tanda peridin man bana, kerna padan Dibata, kerna pengalemi dosa, tanda kerna iaaten i bas perpulungen kalak Kristen. Tapi man bandu orang tua, isingetken lebe maka rutang kam ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si niaturken gerejanta, kenca enggo seh umurna, janah i bas ia nggeluh kiniteken, ia ngakukenca i tengah-tengah perpulungenna, gelah bekas pengakunna jine denggo ia isahken jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna peridin. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata janah i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, janah man AnakNa, Jesus Kristus, janah man Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam maka aminna erkiteken dosandu kam ras anakndu pe enggo iteruh pernember ras kemeneken Dibata? Tapi erkiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus keri kal ialemi Dibata dosandu. Si peteluken, atendu megiken janah ngikutken kata Dibata si seh man bandu arah Pustaka Si Badia? Si peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda. Sebab i bas GBKP enda kita ngawan, gelah reh belangna ras reh ulina Kerajan Dibata dingen terpuji gelar Dibata. Si peteluken, erpadan kam orang tua si naruhken anakndu ku bas peridin enda. Alu penampat Dibata, ngepkepsa, ngikutken kata Dibata, janah adi lit ukurna, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah, gelah sanga nguda denga ia itandaina Tuhan Yesus. E maka adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage o senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah kata Dibata, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, Tempa langit ras doni. Tek man Yesus Kristus, Anak Tunggal, jadi arah Kesah Si Badia. Kuidur si nguda-nguda anak si nari, so keleamen tergelar si Maria. Nanami kiniseran ngana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang mate. Nari ikuburken, nusur ku doni kematen, telu-wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Nari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, ken kula, kegeluhen rasa lalap. E maka erjimpuh kam. O Perli Surbakti, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Gediel. O Gediel ben. Kubaptisken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Yori, Rigelio. O Kif Yore Rigelio Tarigan, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. E maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 154, Ermengkah Kami Pak Kam, O Bapa, siendeken kari ayatna si pemena saja. E maka man kam kerina, anak-anak kami si ngakuken kinitekenna, mari kam maju ku lebe.